Бисмиллагь, альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Амма баъду, ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бу бусурманланы янгы йылы болсун, яда орусланы янгы йылы болсун, масала. Шу, бу адам тувгъан йылы болсун, тувгъан гюню. Шу затларда, китапларда шоланы барына, булай алгъан заманда любой затны ямангъа теберип бола, любой затны бир яхшыгъа теберип де бола, масала. Гьали оьзюню адам тувгъан гюню, масала, адам гьарамгъа, гьарам этип де бола. Гьаракълар салып, шо кюйде Новый годланы да бола шолай этип. Амма бола, масала, гьали адам Новый год, масала, оьзюне 60 йыл битгенге сююне, ким сююне гьали? Булай заманда шариатда о адамгъа йыл битсе, 60 йыл, 50 йыл битсе, адам шюкюрлюк этме тарыкъ. Масала, яшагъан йылларына къарап, машаллагь, альгьамдулиллагь, намазым къоймадым, машаллагь, жумам къоймадым, альгьамдулиллагь, оразаларым къоймадым деп айтып, шогъар шюкюрлюк этип, садагъалар этмеге десе, масала, шо ярай. Амма къуруп, гьай-гьуй деп айтып, шо как будто шариатда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге сюннет этген шону деп айтагъан йимик, эгер сен тувгъан гюнюнгню зат этемисен, уже о ярамай. Шо масала, орусланы Новый году, масала, январь 1 болгъан заманда орус ёлугъуп къалса, поздравляю деп айтгъан учун да, шогъар да бир зат да болмай. Бир заты бар, къардашлар, оруслардан алгъан заманда бизге оруслар, гьали дюньяда биз яйылгъанбыз, ислам, бусурман яман деп яйылгъан. Бизге ону Пайхаммар алейгьиссалату вассалам яхшы этген, бизге шону яхшы этме тарыкъ. Поздравляю. Яда буса, Аллагь гюнагьларынгны гечсин деп айтмай, поздравляю деме ярай, например, гелеген йылгъа йыл болгъанча авурмагъыр, сав-саламат болгъур деп, нечакъы да булар ярайгъан сёзлер. Даже татли бола. Сен дининг арив гёрсетсенг, иншаллагь, о исламны алма бола. А дининг сен эрши гёрсетсенг, о адам исламны, о эрши динни аламы о? Ону учун Пайхаммар заманындан берли дин арив гелген, арив гёрсетилип гелген. Ону учун динни арив гёрсетмеге ярайгъан ерлер де бола. Ну, гьар затны къоллап билмесенг, шо болуп къала дагъы. Шолай шону ёлу.